batho ba ngodisang Connectland you guys were here ke gore nna go kena hwaka ko Pentecost ne ke tshwere ke dipere le botlhoko I'm sure ba bangata ba ka mpona ga ke tsamaya ko kae ke tsasitse molong ka gore itse ga ke fola molomo wa ka wa batho khala ka ba ka kopa gore ke apare lipstick gore ke tshwere ke lepere ke na le diso tse di tswa bolato le madi so tate unrapela ka bona ke fola show within a month ka bona se ke fodile ke tshwana le batho ba botle le gore ke kutse for 5 years ke tswa ko bo Zimbabwe mare ke sa grade 2 mare fela ka lentse fela e be ile gore ke a fola ka ke tlo tsala ge opela se ko opela e tsela ke bona gore diso tse ka gore wa itse ha o fodile moya gore le nama ya fola na go tlile ke fodile mara diso di le halalela ka opela ka tswela kwa ntle